Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lányu ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudímu musangi. Amen. Ó nyóla eyala ásu ya bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄, di malándɛ́ laŋga ó kálata Matéyo ɓepasi ɗôm na lɔmbi mwembá múlóndɛ́ mwáɓá. Nde bíáná di maláŋgá mɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé na makakánɛ́ ó bupɛ Yésu. Na makakánɛ́ ó bupɛ Yésu, na makakánɛ́ ó bupɛ Yésu, na makakánɛ́ ó bupɛ Yésu, na nsima ti mbapɛ mbusa. Tɛtɛ lobala ndedi mulema mwamu múna ebuka dimɛnɛ lá kakanɛ. Na ní ɗaŋgwá ndé, eɓánjá ótên ndé mún mwěŋgé mú méŋgɛlɛnɔ́ mbá, mú méŋgɛlɛnɔ́ pɛ́ ɓoná nyáŋgwâm. Na di sí súeá ó kakanɛ búka tɛ́, ndé dí kɔ́ mutíɓé. Yá toŋgoya na eyalá ŋgɔ wóŋgwanɛ bísɔ́ ó nyɔ́yɛ ó téte na múnja mú eyalá ŋgɔ́ ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Matéyo ɓepasi ɗôm na lɔmbi mwembá mwáɓá ótên é tilá ɓɛɛ́ ná eɓánjá ó wúma ɓá ɓá tɔ ɓá lálo ɓá kɔtɔ̂mnɔ́ ó dína lâmu. Mbá pɛ́ na muúkéá ó téte na bú. Amen. Kwala lá yéneyala dí maléɛ́ ndé bisɔ́ ná ɓato ɓéná ɓá makɔtɔmɛɛ́, ɓá makɔtɔ́mɛ́ ndé ó dína láō, ɓá masɛ́lɛ́ ndé kɔtɔmɛ ó dína lá Kristo ɗeŋgɛ mɔ́ a muúkea. Ɓá masɛ́lɛ́ ndé kɔtɔmɛ ó dína lá Kristo ɗeŋgɛ a muúkea. Ndé diɓólɛ́ bíá ná di sí makɔtɔ́mɛ́ yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́ ó dína lá Kristo nyá ná dítsáláŋgedi ye ná dí sɔɓɛ́ ó ndoŋgá mɛ́n, ndé di sí tɛ́mɛ́ ó dína lá Kristo. Tɛ́mɛ ó dína lá Kristo tɔ ja ó dína lá Kristo, níka nyɛ a púlá ndé ó kwala ná ná dí tɛ́mnɔ́ tɔ ná dí jainɔ́, jendé eyemblan ó moto asú nyá tétên na ó moto asú nyé ɓóko eyemblan yá mɔ́ nú Yesu. Jendé ka ɓá ɓéná ɓá ɓélá ɓɛ́ na mɔ́ ɓá álá ɓɛ́ ɓebélédí, ɓá ɓéná ɓá matɛ́mɛɛ́ ndé ó ɓola mbóŋ ka póndá kwala lá eyala. Ɓɛ́ mbóŋ tɔ pɔ́ní pɛ́pɛ́, tɔ nyá ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́, tɔ nyá ɓasáŋgú ɓábu ndé ɓá ɓɛ́nɛ́ ndé mbóŋ á Yesu Kristo. A ɓá ndolo ɓotea na póndá dí matɛ́mɛnɔ́ ó dína lá Kristo, júkea lá Kristo lé bisɔ́ musɛ́n eɓánjá mudímu áwu musangi ndé mú maɓɛ́ na bisɔ́. Dia bwásɔ́ tɛ́ nyɔ́ŋgá ɓedíedi ɓá mɔ́ Kristo ó m̀ɓóko mású dí kɔtɔmɛ ndé ó dína láō. Dí ɓɛ́ pɛ́ epɛnyɛ́ ná ó dína láō ndé dí makɔtɔmɛnɔ́. Ndé di kɔtɔ́mɛ tɛ́ ó dína láō, kɛ́ ɓepumá ɓá mudípɛ ɓé maléɛlɛ ó mākɔtɔnɛɛ́ másū. Mɔ́ mɛ́nɛ́ tɛtɛ́ á ɓeye bisɔ́ na mɔ̌ tɛ́ nú masíseyɛɛ́ na mɔ́ Kristo a síseye ndé ó nímbadi, apulisɛ pɛ́ ndé mɔ́ ó nímbadi, ô dina lá tetɛ́ múna na mudí musangi. Amen. Masoma matɛ́ŋgɛ́nɛ ɓɛ́ na wá, awa Kristo mulongeda mwembá mɔ́ŋgɔ, óŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dísumwe kasu ó loŋgɛ́ lá eyala ŋgɔ, ndé ná dí wasená mɔ́ e eyala ndé é loŋgwɛlɛ bisɔ́ ó taŋgá lásu la bunya tɛ́. Bwéya bisɔ́ ndedí ó ɓola muléma mwásu epólo yáŋgámɛ́n ó mbásanedí mwá mudí mɔ́ŋgɔ músáŋgi, ndé na mú mudí mú ɓɛ́ bisɔ́ muléedi kapɔ́ ka njé wa Kristo ó tánɔ́ ó ɓeɓayédí muléedi nyá ɓabupedi ɓɔ́ŋgɔ. Na maɓílɛ́ wá ó nyóla ɓaɓówedi, ó nyóla ɓato ɓá ɓeboa, ó nyóla ɓá ɓá musɔ́lɔ́ki, ɓá na maɓílɛ́ wá ó nyóla mkusa na ɓána ɓá nyué, tɛ́ na maɓílɛ́ wá ó mambóa másu. Ɓoláná má ɓɛ́ ndé kapɔ́ ka eyala já ɓánɛnɔ́ wúma ɓá ɓá to ɓalálo ɓá makɔtɔmɛnɔ́ ó dina lɔ́ŋgɔ, ndé mulemlem pɛ́ na mwembá mɔ́ŋgɔ yá wúmbɛ mɔ́ na dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ lámu yáó, na dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ lámu yáó, ô dina lá tetɛ́ múna na mudí musaŋgi. Amen.